unon i'r llwyfan. Rwan ta, mae Kieran llongyfarchiadau mawr iddo fo, achos mi nath o ennill cadar Steddfod Genedlaethol yr Urdd yn Ninbych eleni. Gerdd anhygol yn ymdrin â'r rhywioldeb ac anallu'r Gymraeg i roi mynegiant i'r rhywioldeb hwnnw. Felly, oedd hi'n gerdd bwysig iawn, Kieran. A nath y beirniad dweud bod nhw'n unfrydol mae Kieran heb unrhyw amheuaeth oedd bardd gorau'r gystadleuaeth. Da, de, un ocia ni. O Landrillion Rhos. Mae o bellach yn fyw ac yn gweithio yn Llundain ar ôl astudio mathemateg yn y Prifysgol yn Warwick a gwneud cwrs meistr Cymraeg ac astudiaethau Celtaidd yn Prifysgol Caerdydd. Mae Kieran am gyflwyno'r gan ola i ni heno yma a darllen un o'i gerddi. Kieran Einon is a very talented poet and won the Bardic Chair at the Urdd National Eisteddfod this year, which is a huge achievement. Rwy'n groeso cynnes i Kieran Einon. Wel, diolch yn fawr iawn am y fraint o gael cyflwyno'r gan ola. Ac wrth gwrs, fel mae llawer iawn o bobl wedi dweud heno, be roddodd Creuddyn i fi weld yr hyder hebos. Heb yr adran Gymraeg yn Creuddyn, dwi'n meddwl fyswn ni, wel, dwi'n sicr fyswn ni ddim wedi gallu ennill cadr yr Urdd. Felly, diolch yn fawr iawn am hynny. Dau beth dwi'n meddwl dwi wedi gymryd o heno. Dwi'n meddwl bod chi byth yn gadael Ysgol y Creuddyn. Mae o'n eich calon chi, ydych chi fynd efo lle bynnag ydych chi. A'r peth arall ydy bod y gan a cherddoriaeth yn hollol greiddiol i'r ysgol. A yn ddigon addas, os oes gen ti gan o waith Meirion MacIntyre Hughes ac Owain Llwyd ydy'r gan ola am heno. Yn ôl y Mai 2020, ddeufis i mewn i'r clo mawr cyntaf. Daeth criw ohonom gyn disgyblion ac athrawon ynghyd i recordio'r gan nesaf, a hynny i gasglu arian bydd awyr las Gogledd Cymru. Y gronfa arbennig honno sy'n sicrhau gwell gofal iechyd ar draws Gogledd Cymru ac a chwaraeodd ran allweddol wrth ymateb i'r gyfwng Covid-19, wrth arparu PPE i'r rheini i'r rhenglaen. A dyma Creuddyn unwaith eto yn camu'r adwy mewn ffordd yn garol. Drwy hilioni llawer un yma, llwyd wedi gasglu 3,000 at y gronfa honno. Wedi mi ryddhau y gan ar y cyfryngau cymdeithasol, ysgrifennis i'r gerdd Fer Hon, sy'n dal y cyfnod trist ag anodd hwnnw yr oedden ni gyd yn byw yn efo ar hyn o bryd, ond mi wnaethon ni ffeindio ffordd i barhau i ganu. Chwilia'r byd drwyddo, ym mhob iaith a phob co, mae alaw lon i'n dyddiau di, can ber a lleddfu gofid pob ynysu. Oes mae gen i gan a chan sydd gen tithau, daliwn yn hon yn dyn, hon i walawr Creuddyn. Mwynhewch. Wel, ar y pwynt yma, fysa'n ni eisiau yn licio diolch yn fawr i chi am ymuno hefo ni heno yma i ddathlu pen-blwydd Ysgol y Creuddyn yn 20 oed. Da ni'n ddiolchgar iawn o gael bod yn rhan o deulu'r Creuddyn. Da ni'n ei thrysori hi ac yn ddiolchgar am bopeth mae'r ysgol wedi roi i ni. Boed iddi hi barhau i gynhyrchu siaradwyr Cymraeg, balch, a meithrin talent a magu hyder pobl ifanc yr ardal am genedlaethau i ddod. Ymlaen i'r 20 mlynedd nesaf. Come
Caf lagaeth pen, caf glysgyn dda, caf fyw